¿Sabías que el ruido es malo? Pero depende. ¿Qué conocemos como ruido? El ruido, en términos generales, corresponde a cualquier sonido no deseado que altera el ambiente y puede generar efectos negativos en quienes lo habitan. Según el Ministerio del Medio Ambiente de Chile, el ruido es un contaminante ambiental que surge principalmente de actividades humanas, y el medio marino no está ajeno a este problema. Cuando este fenómeno ocurre bajo el agua, hablamos de ruido submarino o contaminación acústica. En el océano, el sonido se comporta de manera distinta que en el aire. El agua es un medio más denso, por lo que el sonido viaja más rápido, más lejos y con menos pérdida de energía. Esto hace que muchas especies marinas dependan profundamente del paisaje sonoro para orientarse, comunicarse, buscar alimentos, reproducirse y detectar amenazas. Por esta razón, las alteraciones en el medio ambiente acústico pueden tener consecuencias importantes para la fauna. Diversos estudios, entre ellos revisiones de ERV, han demostrado que el ruido producido por buques, maquinaria industrial, marina y otras actividades humanas pueden interferir con comportamientos vitales de mamíferos, marinos, peces e incluso invertebrados. Es por esto que en este video vamos a ver cómo afecta el ruido al paisaje sonoro submarino. Pero primero, tenemos que tener algo en cuenta. ¿Qué es el paisaje sonoro submarino? El paisaje sonoro submarino está compuesto por sonidos naturales: la lluvia, las olas, actividades geológicas y vocalizaciones de animales. Y también por sonidos generados por actividades humanas. Cuando estos sonidos artificiales aumentan en intensidad o en frecuencia, se produce lo que conocemos como contaminación acústica submarina. Según el Ministerio del Medio Ambiente y el CEA de Chile, este tipo de contaminación ha ido creciendo en las últimas décadas debido al incremento del tráfico marítimo, la expansión de puertos, la industria pesquera y la actividad asociada a la salmonera. Todas estas fuentes generan ruidos de bajas frecuencias que pueden propagarse por kilómetros dentro del océano. Las fuentes antropogénicas se clasifican en dos grandes categorías: ruido continuo y ruido impulsivo. El ruido continuo proviene generalmente de barcos mercantes, remolcadores, ferries y embarcaciones de gran tamaño, cuyos motores, hélices y sistemas mecánicos producen sonidos constantes que viajan largas distancias. Por otro lado, el ruido impulsivo incluye actividades como perforaciones, explosiones submarinas, prospecciones sísmicas y algunos tipos de maquinaria industrial, que generan pulsos breves pero de alta densidad. Estudios internacionales como los de ERV han demostrado que estas fuentes sonoras pueden alterar el comportamiento, la comunicación y el desplazamiento de diversas especies. El impacto del ruido submarino depende en gran medida de cómo el sonido se propaga bajo el agua. A diferencia del aire, el agua permite una transmisión más eficiente debido a su mayor densidad. Factores como la temperatura, la salinidad, la presión y la profundidad determinan rutas de propagación que pueden amplificar o atenuar el sonido. Los efectos del ruido submarino son diversos y dependen de la especie y del tipo de sonido. En mamíferos marinos, como ballenas y delfines, el ruido de los barcos puede enmascarar sonidos esenciales para la comunicación y navegación. En peces puede alterar patrones de alimentación, producción y evasión de depredadores. Incluso organismos más pequeños como crustáceos y moluscos han mostrado respuestas fisiológicas al aumento del ruido antropogénico. El CEA ha destacado que estos efectos pueden acumularse con otros factores de estrés ambiental, como la contaminación química o el cambio climático, afectando a los ecosistemas marinos. El comportamiento del ruido submarino varía significativamente entre las zonas costeras y el océano profundo, debido a diferencias físicas, biológicas y también por el tipo e intensidad de las actividades humanas presentes en cada ambiente. En zonas costeras, por ejemplo, el paisaje sonoro suele ser más complejo y dinámico. Aquí hay múltiples fuentes de ruidos antropogénicos: embarcaciones pequeñas y medianas, faenas portuarias, actividades pesqueras, transporte marítimo y operación de centros acuícolas. Estos sonidos se caracterizan por ser tanto continuos como impulsivos, generando un entorno acústico altamente variable. Además, las costas presentan fondos irregulares, cambios bruscos de profundidad, mayor turbulencia y variaciones en temperatura y salinidad.
Todo esto provoca que el sonido se disperse, se refleje y pierda energía más rápidamente, creando un escenario acústico heterogéneo y a veces impredecible. La fauna costera también presenta una sensibilidad particular. Muchas especies utilizan estas áreas como zonas de alimentación, refugio o reproducción, por lo que los aumentos de ruido pueden alterar comportamientos claves. En Chile, por ejemplo, mamíferos marinos, como lo son los lobos marinos y delfines costeros, comparten espacios con actividades humanas. Además, algunas zonas costeras chilenas, como fiordos y canales australes, presentan condiciones naturales que amplifican ciertos sonidos, generando escenarios donde la contaminación acústica puede acumularse y afectar a los organismos que dependen del sonido para comunicarse y orientarse. En contraste, el océano profundo presenta un ambiente muy distinto. Las masas de agua en estas zonas son más estables y con gradientes de temperaturas y salinidad más definidos. Esto favorece a la formación de capas acústicas, como el canal SOFAR, donde el sonido puede viajar grandes distancias con muy poca pérdida de energía. Gracias a estas características, un ruido producido en un punto del océano puede propagarse cientos o incluso miles de kilómetros, lo que convierte el océano profundo en un ambiente acústicamente más uniforme y predecible. Aunque el océano profundo está menos expuesto a actividades humanas directas, no está completamente libre de ruido antropogénico. El tráfico marítimo internacional, especialmente los grandes buques de carga que atraviesan el Pacífico, introducen sonidos de bajas frecuencias que pueden transmitirse a lo largo de toda la columna de agua. Esto significa que incluso áreas alejadas de la costa pueden verse afectadas por fuentes de ruido originadas a gran distancia. Los estudios globales de ERVE han mostrado que estas frecuencias bajas pueden interferir con vocalizaciones de grandes cetáceos, como la ballena azul y jorobada, especies que migran a lo largo de las aguas profundas. En cuanto a sus efectos, el ruido costero tiende a impactar de manera más directa a especies residentes o que dependen de estas áreas para actividades específicas, mientras que en el océano profundo el ruido tiene un alcance mayor y afecta especialmente a especies migratorias o que utilizan señales acústicas a largo alcance. En ambos ambientes, el impacto puede ser significativo, pero la naturaleza del riesgo varía según el tipo de ecosistema y las dinámicas acústicas propias de cada zona. Para ir finalizando, como pudimos ver en el video, el impacto del ruido submarino no solo se manifiesta en la conducta de especies individuales, sino en la degradación amplia del paisaje sonoro submarino, un componente esencial del funcionamiento ecológico del océano. La pérdida de esta estructura sonora natural implica la erosión de un sistema de señales que permite la coexistencia, comunicación y orientación de múltiples especies. Para Chile, un país en el que los ecosistemas marinos forman parte integral de su identidad y biodiversidad, proteger el paisaje sonoro submarino no es solo un desafío científico, sino que una necesidad ecológica urgente para asegurar la continuidad del equilibrio marino. Gracias por su atención. ¡Adiós!